rhan o strategaeth i fynd i'r afal a thlodi yn Sir Benfro drwy annog rhieni a phlant i gyffroi am ddysgu. Rydyn ni'n gweithio gydag ysgolion i roi cyfle i deuluoedd ddysgu gyda'i gilydd. Nid yw llawer o'n dysgwyr sy'n oedolion wedi dilyn cyrsiau ers amser hir. Rydyn ni'n helpu i ddod â nhw yn ôl i fyd addysg mewn ffordd anffurfiol. Mae'n cyrsiau yn rhad ac am ddim, yn greadigol ac yn hygyrch. Maen nhw'n cysylltu â phob rhan o'r cwricwlwm ac yn cyflwyno sgiliau hanfodol i ddysgwyr mewn ffordd sy'n ddiddorol ac yn berthnasol iddyn nhw. Mae llawer o'n dysgwyr ychydig yn ofnus ar y dechrau, ond dwi'n hoffi deud bod Springboard yn symud pobl o agwedd methu gwneud i agwedd gallu gwneud. Mae'n anhygoel gweld sut mae ei hyder yn gwella ar ôl ychydig o ddosbarthiadau. Rydyn ni wedi gweld dysgwyr yn mynd ymlaen i gofrestru ar fwy nag un cwrs. Mae rhai wedi mynd yn ôl i'r coleg neu wedi dysgu rhywbeth sydd wedi ei helpu nhw i fynd yn ôl i'r gwaith neu newid gyrfa. Ac mae o fydd i'r plant hefyd. Does dim hysbyseb gwell ar gyfer dysgu i blentyn na gweld ei teulu'n dewis dysgu gyda nhw. Mae nhw bob amser yn edrych ymlaen at ddysgu gyda mam, dad neu mam-gu at y ci. Mae'n ffordd o bwysleisio bod dysgu yn rhywbeth gydol oes. Fydden ni ddim yn gallu gwneud yr hyn rydyn ni'n ei wneud heb gefnogaeth ein cynghorwyr Springboard anhygoel, un ym mhob ysgol, sy'n mynd yr ail filltir i gefnogi ein dysgwyr ym mhob ffordd y gallan nhw. Rydyn ni'n credu bod gan bawb rhywbeth arbennig i'w gynnig, a bod pawb yn haeddu ail gyfle. Ein nod yw helpu rhieni a'u plant i ddarganfod eu potensial, fel eu bod nhw'n gallu teimlo'n fwy ymwybodol o'i doniau eu hunain a'i cysylltiad a'u cymunedau.